Faint ohonoch chi sgan o rhywbeth fel hyn yn hongian tu allan i ddrws y tŷ? Mae o'n wyrydd, ond be ydi o? Plastig, dyna be ydi o, sy'n ffedio yn yr haul, sy'n creu mwy o wastraff. Ond does na'm rhaid i chi ddefnyddio un o'r rhain. Mi fedrwch chi greu un llawer delach a sy'n llawer caredicach i'r amgylchedd efo planhigion go iawn. Be 'dach chi angen ydi 2 fasged grog, a mae'r rhain yn rhai bychan, rhai 8 modfadd. Wedyn, cylch carbod hefo tylla o amgylch yr ochr. A mae hwn isio ffitio dros y basgedi. Gewch chi weld pam chydig bellach ymlaen. Reit, be sy gen i'n fama ydi eiddew. Rhai o'nyn nhw dwi 'di prynu, ond yr rhan fwyaf dwi 'di gwneud toriada o eiddew oedd yn tyfu yma beth bynnag. A maen nhw'n ddigon hawdd wrth gwrs mewn â nhw i'r pridd. A be dwi'n mynd i wneud gyntaf ydi plannu heb bridd. Yn y tylla 'ma dwi 'di wneud yn y fasged. Da ni'n rhoid y planhigyn i fewn. A da ni'n gwthio'r eiddew drwy'r tylla. A gwneud hyn efo bob un ohonyn nhw. Diolch yn edrych yn arbennig ar y funud, ond peidiwch â poeni. Ar ôl wneud y cynta, ydych chi eisiau wneud yr ail. Y cam nesa ydi llenwi o amgylch y planhigion efo compost, ac yna defnyddio'r cylch carbod i roed caead ar un o'r basgedi. A'i gadw fo'n i le efo chydig bach o weiran. Da ni eisiau rhaid ar ben y llall. Clymu y 2 fasged yn ei gilydd. Wedyn, dwi'n llenwi bob un pishin bach lle dwi'n gweld pridd a lle sa fo'n gallu syrthio allan. Dwi'n llenwi fo efo mwsog. Cam nesa ydi blethu'r eiddew yma, fel bod 'na ddim golwg moel ar y fasged fel sy 'na ar y funud. Di hwnna'n edrych yn rhy ddrwg na chdi?